hrơi 1 amăng 7 hrơi, hrơi khua 14 amăng bơyan čang. Ta hmư̆ hrŏm sa tơlơi mơak klă tui ơi Matthêô pô mơyang, mơ̆ng črăn 9, mơ̆ng glông 18 truh pơ glông 26. Anai tơlơi mơak klă hmư̆ brơi kơ Khua Yêsu Kristô tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu glăk pơruai tôm gơñu. Anai hmâo sa čô khua, khua sang jơnum rai kơkuh kơ ñu hăng laĭ: Ană dra kâo phrâo tloh pran, rơkâo ih rai djru tơngan ƀơi ñu, anŭn ñu amra hơdip. Yêsu tơgŭ nao tui pô anŭn hrŏm tôm ƀing pô juăt tui. Anai sa čô bơnai ruă tuh drah hmâo laih 12 thŭn, truh gah rŏng Yêsu, tĕk djơ̆ prai abăn ñu. Bơnai anŭn laĭ amăng lăm: Tơdah kâo dưi tĕk djơ̆ prai abăn ñu đôč, sĭt kâo amra tlaih. Yêsu wir glaĭ, ƀuh bơnai anŭn hăng laĭ: Ơ mô̆, hơĭn bĕ, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih ih. Yêsu Khua truh pơ sang pô khua, ƀuh ƀing pô ayŭp đing hao hao kơ mơnuih lu lin, Yêsu Khua laĭ: Đuaĭ bĕ gih, amô̆ anet ƀu djai ôh, ñu pĭt. Arăng tlao djik kơ Yêsu Khua. Laih arăng pơđuaĭ ƀing anŭn, Yêsu Khua mŭt mă tơngan amô̆ anet, pô anai tơgŭ mơtam. Djŏp čar hmư̆ hing, djŏp tring hmư̆ ang kơ tơlơi anai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, nong wa ană mơ̆n, yang khăp. Ta phrâo hmư̆ hrŏm tơlơi Matthêô pô mơyang čih glaĭ, ră ruai glaĭ kơ rơnŭk Yêsu Khua. Jing ñu kiăng pơthâo brơi jơnum Khua Yang Adai či truh yơh. Anŭn ñu ngă lu tơlơi sih mơyang, tơlơi kơdrưh mơang ñu ƀơi anăp mơnuih mơnam, ƀơi anăp khul ƀing Israel. Jing lơm anŭn, jing ñu glăk dŏ ruai tơm ƀing pô, ƀing pơjuăt tui ñu sang hmâo čô pô khua. Jing mơ̆ pô mơyang Matthêô čih glaĭ pô khua anai, jing khua sang jơnum. Jing khua ngă sang jơnum, rai laĭ rơkâo Khua Yêsu Khua, jing ană ñu djai yơh, tloh pran yơh, kiăng kơ Yêsu Khua nao djru tơngan, brơi pơhơdip glaĭ ană ñu. Anŭn Yêsu Khua tơgŭ nao tơm ñu hlâo, jing sang lơm Yêsu glăk, Khua glăk nao tơm ñu jing amăng lan, jing hmâo ha čô bơnai dra, ñu hmâo tơlơi ruă nao tuh drah, jing 12 thŭn yơh. Anŭn ñu hmư̆ hing Khua Yêsu, jing pô hmâo kơdrưh mơang, pô ană Khua Yang Adai. Anŭn ñu nao gah rŏng, ñu tĕk djơ̆ abăn ao, prai ao, prai đôč, jing prai tơlơi anai. Prai ao Khua Yêsu, anŭn jing anŭn. Hăng ñu mĭn mơ̆ lăm ñu. Tơdah kâo tĕk djơ̆ prai ao anai kâo dưi suaih tơlơi ruă kơ anai. Tơlơi ruă tuh drah kơ anai. 12 thŭn. Anŭn lơm anŭn Yêsu Khua ñu wir glaĭ ñu ƀuh bơnai anŭn. Hăng ñu laĭ: Ơ mô̆, hơĭn bĕ, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih gih. Anŭn ta ƀuh jing anŭn mơ̆ng pran đaŏ gưt, ta gưt khăp, gưt biă kơ Khua Yêsu, gưt biă kơ hiăp ñu, gưt biă kơ tơlơi kơdrưh mơang ñu. Amăng tơlơi hơdip ta, ta hmâo tơlơi ruă kă, ta hmâo tơlơi tơnap tap, ta thâo tơkĭ gơnang kơ ñu, thâo iâu laĭ kơ ñu nanao, thâo bơni pơư pơang kơ ñu djŏp mơta bruă, thâo gưt, pran gưt thâo kơjăp, ta gưt sĭt nik, djơ̆ ta gưt kơƀah mlư, ñu hmâo tơlơi pơtlaih ta, pơsuaih ta soh, ta hmâo tơlơi ruă kă, hmâo tơlơi tơnap tap. Jing Khua Yêsu ñu sa čô ană Khua Yang Adai. Ama Adai mơit trŭn ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng pơhiam pơklă tơlơi soh sat mơnuih mơnam ta, suaih tơlơi ta rơka kač, ruă kă, brơi ta dưi hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai brŭ, anŭn jing ta pran gưt ta, yang gưt bĕ kơ bruă Yêsu Khua ñu ngă laih tơlơi sih mơyang. Hăng mơ̆ng tơlơi ñu djai, ñu tơgŭ hơdip glaĭ anŭn ta mơnuih ta ăt hmâo tơlơi dah pran ta gưt, ta ăt hmâo tơlơi hơdip glaĭ mơ̆n tui Yêsu Khua anŭn. Jing ñu pơƀuh mơ̆n sa čô pô khua anai, pô khua sang jơnum, khua kah lĕ mơ̆ng sang jơnum anŭn rơnŭk anŭn jing nao rơkâo Yêsu kiăng kơ pơhơdip glaĭ ană ñu. Samơ̆ lơ̆m Yêsu nao truh anŭn ñu ƀuh arăng jing ta kah lĕ anŭn phiăn Jrai ta hrup anŭn mơnuih djai brŭ arăng ngui tơm nao anŭn tơm anŭn jing hmâo čing hmâo gơ̆ anŭn samơ̆ Yêsu khua ñu mŭt nao ñu brơi arăng jing kah arăng đuaĭ hĭ abih mơnuih ƀing nao ngui tơm anŭn, nao anŭn mơ̆ng anŭn pô djai anŭn. Jing ñu mă tơngan pô djai laih anŭn, pô mŭk anet ană khua anŭn jing rŭ ñu hăng tơgŭ hăng mơnuih anŭn hơdip glaĭ. Mă mơ̆ng anŭn ñu pơƀuh tơlơi mơsêh mơyang anŭn yơh, hmư̆ hing djŏp tring tơrang rơnŭk anŭn. Khua Yang anŭn mơ̆ ta pơčrang glaĭ tơlơi hơdip ta anai. Ta thâo neh pran gưt, ta thâo gưt kơjăp, anŭn djŏp ta tơlơi hơdip ta mơ̆ng rŏng lŏn tơnah anai, ta mơ̆ng tơmŭng tơnap, mơ̆ng mơnŭng tơnap, mơ̆ng ruă kă, jing hmâo Khua Ơi Adai sô tŭ tơm ta. Samơ̆ tơdah pran gưt ta kơƀah anai jing Yêsu ñu ƀu khua ñu ƀu tŭ tơm ta arăng nao, ta hmâo pran gưt kơjăp, thâo iâu laĭ, thâo kơ gơnang anai, yua anŭn. Mơ̆ng mông anai rơkâo Khua Yang Adai brơi jua ñu kơ ta, kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing thâo gưt laih, ƀing gưt laih sui, ƀing tơlơi đaŏ lui sui kiăng kơjăp pran gưt, đah thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, thâo hmư̆ brơi tơlơi mơak klă ñu kơ ƀing adơi ayŏng lŏng wa, ƀing ƀôn lan ta, đah ƀrư̆ ƀrư̆ lu mơnuih thâo tui anăn Khua Yang Adai. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ ih, ơ Khua Yang.